credu bod sgript y cwmni wedi rhoi lot o hyder i fi i fod o blaen camera neu ar y radio ac yn y blaen. Mae fe wedi bod yn dod yn rili da. Fi wedi gwneud nifer o gyfweliadau gwahanol a beth wedi dod fan hyn a meddylfryd sy'n fi lot gallai ysgeri, ond mae'n rhaid i fi wedi fi wedi mynd o yma heddiw a fi wedi dysgu un peth a beth i pido torri ar draws y person sy'n holi'r cwestiynau. Yn bendant achos beth ni wedi cael heddiw ydy wneud ni sylweddoli bod eisiau bod yn relaxed ynglyn â cyfweliad. Sut i ateb, sut i gael pwynt drosodd, sut i gadw bethau'n gryno ac i sut i gael y delwedd drosodd ar ddiwedd dydd. Mae rhywun yna fel llysgennad i diwydiant a mae angen gwybod sut i gael hynny drosodd yn y ffordd orau.